Der var engang en fugl, der hed Bill. Og Bill han fløj afsted over himlen. I dag var en speciel dag, fordi han glædede sig helt vildt. Han skulle nemlig male sin rede for første gang. Men pludselig fiel ihm der Kübel runter. Er war so traurig. Doch dann. Tout d'un coup, Monsieur Rouge, avec sa moustache qui était dans sa maison, entendit un splash. L'oiseau avait renversé son seau de peinture sur son toit, et il y avait désormais une énorme tache rouge. Herr Overskæg, han blev rigtig ked af det. Han havde brugt så lang tid på at få sådan et flot hus. Og så kommer der en eller anden dum fugl og ødelægger det for ham. Men så fik han en rigtig klog idé. Efter at herr Moustache havde lagt sig til at sove, da han så pludselig vågnede, wow, hvad skete der så? Så gik han i gang med sin pensel, og han malede hele sit tag, så da solen stod op næste morgen, så lignede det en faglade. Шаяная дивоя, зили зилони, виана залтана полао. Og alle naboerne blev rigtig, rigtig sure og utilfredse, for det larmede jo alt for meget at have et hus, hvor der boede elefanter og vilde løver. Dus besloot hij om naar de winkel te gaan om het buurtvel op te leuken. En hij kocht veel bomen en stak ze in zijn rode auto. Il pover'uomo non sapeva cosa fare della sua casa, così un giorno si incontrò con il vicino e parlando cercarono una soluzione. После разговора с мистером Усы сосед тоже решил покрасить свой дом в прекрасный цвет. Перви хошнейта апни тизонсе, pero души джагагета or нейтизус недегити. I ovdje je njegov kuća i sad je njegov odmor i on sedi i spava malo. Doch eines Tages fand er dann einen riesigen Heißluftballon und er beschloss, auch diesen so gut zu bemalen. I finalment, quan l'home va fer tot el gran viatge i va descobrir la casa d'Índia, el vaixell amb globus i tot això, va decidir que totes les cases del voltant serien cases com aquell gran viatge. I va fer una casa en forma de vaixell, una altra casa en forma de globus, l'altra casa era com un palau de la Índia, l'altra casa com un gran castell. I l'última era com un gran palau de Grècia. I conte contat, conte acabat.